Aspetta, mettiamo bene, raga, questa bella squadra. Bene, dopo, bene linea. Dai. Guarda! Qua, doppia, la doppia là! Dai! Dai! Dagliela, dagliela, dagliela! Buona, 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 bravo! Bravo, bravo! Antonio! Antonio! Ma porco Dio, e ora come facciamo a giocare, Dio caro, sì, porco Dio. Zitti, dai, zitti, eh! Dai, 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 oh! Caccia bene! Dai, dai, dai! Dai! Dai, dai! contento. Grazie. No, assolutamente no. Ehi, tranquillo. Antonio, vai giù, Antonio, vai giù adesso. Vai, Mauro, Mauro! Vai, vai! No paura, eh! Willy, Carlo, Ricky, no paura! Avanti! Dai, dai!